Sifunde ukunceda umprofethi uSamuel, incwadi yokuqala kaSamuel, isahluko sesibhozo, ukuqalela kwisahlukwana sesine, siye kutsho kwisahlukwana samashumi amabini, sitsile siye kwisahluko seshumi elinanye, ukuqalela kwisahlukwana seshumi elinesine. Phantsi kwentloko ethi amaSirayeli afuna ikumkani. Amadoda amakhulu ke akwaSirayeli aqokelelana aya kutsho eRama kuSamuel. Afika athi kuye, sewaluphele wena ngoku, yaye noonyana bakho abakufuzanga mpela. Ngoko ke sityumbele ukumkani, khona ukuze nathi sifane nezinye izizwe, sibe nokumkani osilawulayo. Samngena kakubi uSamuel isicelo sabo sokufuna ukumkani. Wabhenela kundikhoyo, waze wathi kuye undikhoyo, beka indlebe uyiphulaphule into abayithethayo aba bantu. Ababukuli wena, ndim lo bangamfuniyo ukuba abalawule. Okoko ndaphuma nabo eJifutha kude kube namhlanje, basoloko bendifulathela bekhonza Thixo bami, nangoku basayenza loo nto. Siphulaphule isicelo sabo, kodwa uze ubaqononondise, ubacacele impatho abaya kuyifumana kwabo ukumkani babafunayo. uSamuel wabaxelela ke amaSirayeli abayifuna ukumkani konke okwathethwa ngundikhoyo. Wathi, ukumkani oya kunilawula uya kwenjenje, woseka umkhosi ngoonyana benu. Abanye wabenza umkhosi wenqwelo, abanye babe ngumkhosi okhwela amahashe, abanye bagijime ngaphambi kwenqwelo yakhe. Abanye boba ngabaphathi mabutho, abanye babe ngabaphathi maqela, abanye balime amasimi akhe, bavune nokuvuna. Kubekho nabo baxonxa izikhali zokulwa kunye nezixhobo zeenqwelo zakhe. Iintombi zenu wazenza zibe ngabaqholi nabapheki nababhaki bakhe. Awona mahle amasimi enu, izidiliya namabhoma eminquma. Ukumkani wobahlutha awanike amaphakathi akhe. Wobiza isahlulo sesishumi sengqolowa nediliya yenu, ayinike amagosa akhe. Izicaka nezicakakazi zenu neenkabi zenu, ezona zintle, kwakunye needonki zenu, wozithimba zisebenzele yena. Isishumi semihlambi yenu wofuna siye kuye, lilonke niyakuba zizicaka zakhe. Nakuba nimfumene kwanina, niyakumkhalazela lo kumkani nimtyumbileyo. Ke yena undikhoyo akayi kuba saniphulaphula. AmaSirayeli akazange amphulaphule uSamuel. Suka athi, hayi, sifuna ukulawulwa ngukumkani thina. Xa kunjalo sofana nazo zonke ezinye iintlanga, sibe nokumkani osikhokhelayo nasemfazweni. Isahluko seshumi elinanye verse 14. uSamuel yena ubhakele esithi, yizani makuyiwe eGiligali, sizinzise ubukumkani bukaSawule. Kwayiwa ke, baza apho ngaphambi kukandikhoyo, bazinzisa ubukumkani bukaSawule. Kwenziwa amadini obudlelwane apho, uSawule namaSirayeli ephela bebhiyozela eso siganeko. Liveni ilizwi kaThixo. Isifundo sesibini kwincwadi yesibini kaPawulos umphostile kwabaseKorinte, chapter 4. Siqale kuverse 13, phantsi kwesihloko esithi ubuthathaka babapostile namandla kaThixo.
Sinawo nje ke kwaloo mandla womoya wokholo. Ngokoko kubhaliweyo kwathiwa, ndakholwa, kungoko ndathethayo. Nathi ke siyakholwa, kungoko sithethayo nokuthetha. Sisazi ukuba lowo wayivusayo iNkosi uYesu uya kusivusa nathi ngoYesu, asimise phambi kwakhe ndawonye nani. Kuba konke oko kungenxa yenu, ukuze luthi ubabalo lwakuba lwandile ngabona baninzi, luphuphumise umbulelo, use ekuzukiseni uThixo. Kungoko singethi mandla, kuba nokuba umntu wethu wangaphandle uya esonakala, usuka yena owangaphakathi aye ehlaziyeka imihla ngemihla. Kuba ubukhaphukhaphu bembandezelo yethu eyomzuzwana usisebenzela ngokuncamise kwaphela ubuqaqawuli obukhulukazi obungunaphakade. Sakubona ukuba asiquneli ezintweni ezibonwayo, siqunela kwezingabonwayo. Kuba ezibonwayo zezomzuzwana, ke zona ezingabonwayo zezona phakade. Kuba siyazi ukuba xa ithe yachithwa indlu yethu esemhlabeni engulomnquba, sinesakhiwo esiphuma kuThixo, indlu yona emazulwini, engenakwenziwa ngazandla, engunaphakade. Liveni ilizwi leNkosi. Sibhalwe kuMatho ongcwele, isahluko sesithathu, siqalela kwisahlukwana samashumi amabini. Isonga bevile abakowabo baphuma beya umbamba obaba besithi uyageza. Bayebona ababhali ababehle bevela eYerusalem besithi unopheleza aphule, besithi indimoni ezi uzikhupha ngaye umphathi wendimoni. Uthe ebabizele kuye wathetha nabo ngomzekeliso esithi, angathini na uSathana ukukhupha uSathana nobukumkani ukuba buthe bahlulelana bodwa, abunako ukuma oko umkani nendlu ukuba ithe yahlulelana yodwa, ayinako ukuma londlu. NoSathana ukuba uthe wazixhasa ngokwakhe wahlulelana yedwa, akanako ukuma uphelile. Akukho unako ukuthi impahla yebhorha engene endlwini yalo ayiphange, ukuba abathangatani alibophele igorha elo andule kuyiphanga indlu yalo. Inene ndithi kuni, zonke izono bayakuzixolelwa onyana babantu, kwanezenyeliso abasuka enyelisa ngazo. Ke yena othe wanyelisa umoya oyingcwele
akanako ukuxolelwa naphakade unetyala lokugwetywa okungunaphakade watsho ukuba ebesithi unomoya ongcolileyo. Bafika ke kaloku abazalwana bakhe nonina bathi bemi ngaphandle bathumela kuye bembiza. Zaye izifwele zihleli zimphahlile bathi kuye nanko unyoko nabazalwane bakho ngaphandle bekufuna. Waphendula esithi ngubani na uma, ngubani na abazalwana bam akuba esingasingile ngenxa zonke ababehleli bemphahlile. Uthi nanku uma nabazalwana bam kuba othe wakwenza ukuthanda kukaThixo lowo ungumzalwane wam nodade wethu noma ivangeli kaKristu li. Egameni likaThixo uyise, uNyana noMoya oyingcwele. Amen. Uyise nakusasa kubefundisi enzapho zabo ulisa ngesibawusi zabefundisi nabo basihambeleyo namhlanje. Ulise lonke ibandla likaThixo phansi kwalo mbulisi uGosa ebewenzile. Yena kholwa xa echaza bonke abantu ngeendidi zabo abakhoyo kule ndawo. Ukuze ke ndithathe ngothina phansi kwala mbuliso nam ndiyakubulisa ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Sikucawa yokuqala yenyanga kaJuni, iyicaba esihlangana ngayo silusapho lweparish. Sihlangene nangomsebenzi omkhulu wokuba sithi kusapho lwakaMalothana, lukamfundisi Malothana, Malothana eguqula ibhatyi elininayo lakakade. Namhlanje ke eguqula ibhatyi ukuze naye ilungele okanye alungele ukunxiba njengenkosikazi yomfundisi. Sisithi ke congratulations kuwe mfundisi nomama nosapho kani nonke. Uyayibona ke mama le mini yakho ukuba uThixo ngokwakhe uyenze ngokwakhe, sinomama abakhulu njengoba ubona bekhona bezoba ngamangqina ezi zinto. uThixo i-arrange ngokwakhe izinto, ayi-arranjwanga mntu. Nakhona umuntu ofuna uthatha i-credit, even ofuna ukuyithatha i-credit makayiyeke loo nto. I-credit iya kuThixo ngoba nguye o-arrange. Aba ngebengakhange basuke kwasemizini yabo, ngebexakekile. Ingabe loo nto ingakuhlala ikukhumbuza le mini, ngoba mhlawumbi wena ungakhange ucingele okanye mhlawumbi ungakhange uyikhumbulele ukuba ingangaka, kodwa wazi ukuba amazulu nawo akujongile. Eyona nto ke ibalulekileyo ayikokuguqulwa kwebhatyi yangaphandle, transformation elindeleke ukuba mayenzeke ngaphakathi. Uyakhumbula ukuba emveni
ndathi masingamngxameli uba Malothana ngoba sibe simguqula izinto zangaphandle. Masimnike ithuba. Yayinile ordination yenu ngoMarch. Yes. Masimnike ithuba. Ngoba lo bekade inkosikazi kaTishara uMalothana. Ngoku le nto kufuneka iqala apha engqondweni uqala. Ayisebenze apha engqondweni. Aqhelane nayo into yokuba ngoku inkosikazi kamfundisi uMalothana. Sizeke zilandele ke izinxibo zangaphandle. Yiyo ke loo nto sizilapha ke namhlanje sivuyisayo. Ndingazuba mde ke nam ngenxa yomsebenzi osengaphambi kwethu nangenxa yemithetho ye-COVID engafuna ukuba sihlale ixesha elide endaweni enye. Ngawuthetha nje ngezinto mhlawumbi zibe ntathu phantsi kwezi zifundo zale mini yanamhlanje. Kwaye ndingaqonda uba njengalapho wathi zintathu into engazithetha ngazo kodwa ezimbini zixhomeke kule yokuqala. Ngabe zile yokuqala iyilibele. Ndingayilibali le yokuqala ukwenzela uba siqhubele phambili. Siyasiva isifundo okay ngathi nje okokuqala ukuthi nje bambisisa loo nto nayo. Bambisisa le nto unayo. Yijonge le nto uyiphathisiweyo nguThixo okanye le nto unayo ubambelele kuyo. Isukela le nto phaya uMasirayeli xa efuna ukumkani edele le nto anayo uba uThixo engukumkani wabo, inguye obalwelayo, inguye uThixo wemikhosi obenzela zonke izinto, engukumkani ngokwakhe. Kodwa bayidela le nto banayo. Bathi hayi nathi sifuna ukufana nezinye izizwe ezi zisingqongileyo, sifuna ukuba nokumkani. Baya kuSamuweli, bathi baqokelela namadoda amakhulu aya kuSamuweli, bathi sinike ukumkani. Babangabaxelela isiko lokumkani, indlela ezabasokolisa ngayo le nto, kodwa bathi hayi nathi sifuna ukufana nezinye izizwe ezi zisingqongileyo. Abayiboni le nto inkulu kangaka, le nto inqwenelwa zezi zizwe, ngoba kwayezi zizwe bezisoloko zithenga ukuba ngabantu abatheni aba ba-powerful ngolu hlobo, ngabantu abatheni aba esi sizwe sinamandla kangaka esenza izinto ezingaka, kanti imfihlo yaso ikuThixo, uThixo wabo ongafani noThixo wezizwe, kodwa inguThixo ongabonwayo, kodwa owenza izinto ezibonakalayo. Nathi ke singayijonga elithamsanqa lingaka lokuba noThixo simbange abe nguThixo wethu, nathi sibe ngabantu bakhe. Sithi sesilahlekile aphinde angasincami athumele unyana wakhe into yoba hambobalanda aba bantu ngoba ndiyabafuna. Kwade baphakala igazi emnqamlezweni kuba kufunwa ukwenziwa le reconciliation, kufunwa ukuba siphinde sibangwe sibe ngabakaThixo, abe nguThixo wethu, sibe ngabantu bakhe, ibe nguye ukumkani wokumkani, abe nguye inkosi yethu olawula ubomi bethu. Ijonge ke le nto nayo, ungayithathi kancinci. Mhlawumbi sowusecicini ngento zomnye ufuna uphuma kwalapha ecaweni, ufuna uye kwaloo cawe, omnye ufuna uye kwawokokukhonza, mhlawumbi omnye utsalwa zizinto ezimtsalayo ngaphandle, njengoba lisitsho iculo uba xa imihlali indithini madoda, indikhoba, xa imihlali indikhoba nantoni, ngamadolo ndosi, xa ilizwe libengezela, mhlawumbi kukhona ukubengezela okwenzekayo okufuna ukususa umntu kule ndawo akuyo ade ayidele. Mhlawumbi omnye utsalwa ngabantu bemtsalela kwizinto abamtsalela kuzo. Sibe ngamaKristu ke astrong, ube strong xa ungumKristu, ungabi weak, ungabi liathalala lomKristu, singabi zintsana zamaKristu.
Uyabona umntana ngani ngeke sebephethe isitshixo sebenz na. Phethe isitshixo sebenz uba ngafuna isitshixo engafuni nazo. Usuka ngiyothatha ithoyi. Uqoqobisa ithoyi, uqoqobisa ithoyi. Ulahla phaya esasitshixo, aye kulaa thoyi. Ngexesha abanye abantu baleqa ithoyi zehlabathi ezingazubenzela nto, ezingazubabhekisa ndawo, alahle lethu nexabiso. Nale COVID-19 ungayivumeli. Singayivumeli i-COVID-19. Yithoyi nje lekaSathane yofuna ususa i-attention yomntu uthini afocuse kwi-COVID-19. Okwesibili, uthi ke uPawulos xa ethetha kwisifundo sesibini nangona njengoba siyazi la vesi uba siyayithanda kakhulu la vesi yokokuba xa umntu wangaphandle esonakala kodwa lo wangaphakathi uya ehlaziyeka. Ayikho enye into ezamhlaziya lo mntu wangaphakathi ngaphandle kwale nto sithi masibambisane, masihambelele kuyo enguThixo. uThixo ongumdali, ongumsindisi nomomelezi, umoya oyingcwele elesimkhumbula kwiveki epheleyo umTrinity ongcwele. Nguye lo uzawuthi noba umntu ngaphandle uyonakala, uyaphelelwa, kodwa yena aye esivuselela, esihlaziya imihla yonke. Amathemba ayaphela, namahlathi esikade sizimele ngawo ayaphela. Uzibone umi wedwa, ubone ivina lomntu wangaphandle esonakaliswa zizifo esiphakathi kwazo, zintwaleko, ubunzima esibuthweleyo, zindlala, zintshutshiso ezitshutshisa imiphefumlo, adomnyangalali ebusuku, ehleli, iinyembezi zinqumleze imibongo. Kodwa uthi uPawulos, nangona kunjalo, futhi ufuna uthandazelwa le nto, ngoba angonakali umntu wangaphandle, kude konakale nowangaphakathi. Bona xa sephume iphulo uSathana engqale emntwini, futhi akanaxesha lalo ngaphandle. Oyena focus kuye ngulo ngaphakathi. Lo wangaphandle uthi esonakala abe sekudala uSathana egqibe lo ngaphakathi. Yiyo loo nto funeka sihlale lonke ixesha sizigadile, sisahlale lonke ixesha siphaphile, simgadile, ngoba apha ngqala khona elona dabi lakhe leliya langaphakathi. Uyabona uwohloka lungaphandle, kanti hayi oyena qale ngaye ngulowa ungaphakathi. Yiyo loo nto funeka imeko yengaphakathi yomntu wethu wangaphakathi, ubomi bethu basemoyeni, sibe soloko si-concerned ngayo. Ungalahli imbo yakho ngokhoya, ungalahli uThixo wakho ngenxa yezinto ezingenamsebenzi, ngoba zizawubonakalisa laa mntu ngaphakathi. Athi awubonakala sibone ngomntu sele wohloka. Okokugqibela, uthi uYesu kule vangeli yanamhlanje xa exelelwa, sibona ininzi laa nto ithethwayo phaya ngasentla, kodwa ndawuhlela phaya ngezantsi. Abanye besithi uNobhelezabhuli ukhupha idimoni, Nobhelezabhuli. Bethi ukhupha idimoni ngelo nkosi yedimoni, athethe ke zonke ezazithethayo ebalungisa, kodwa ekugqibeleni kude kuthiwe uphambene kwayena Yesu. Abanye bathi uyageza, abanye bathi ushiywa zingqondo, kude kuze nabantu babo kwabo kuba abantu baxakwe ngulo mntu uphambeleyo ugezela abantu, ngenxa bengakwazi uunderstanda le nto ayithethayo, abakwazi uunderstanda le language ayithethayo, ngoba akathethi language alapha ehlabathini abazawuyiva bayi-understand. Babona ukuba ukuzenzela lula kuba bebesoyiswa ku-understanda endaweni yokunyukela kule level uYesu abanyusela kuyo,
ngoku bakhetha into yoba bezamana nokugraspa le nto ayithethayo ngengqondo zenyama. Iba yabohlula ke loo nto, yabaphakamela, yabenza into yoba mabathumele kokwaba ezama ukuthatha lo mntu wenu uphambene lo mntu uyasigezela apha. Yiyo loo nto ufika ke ngoku aba bantu bakokwabo, abantakwabo, umamakhe nabantakwabo bade bayomxelela into yoba ngaba naba bantakwenu beze kuwe, athi awujonga athi kaloku lowo uthe wakwenza ukuthanda kwam nguye ongumntakwethu nodade wethu nomama wethu, nomama wam. Apha ke kwezaa nto zintathu, esithathu yokugqibela yeyokokuba ubunye bethu noKristu okanye our unity with Christ Jesus okanye in Christ Jesus, ubunye bethu kunye nenkosi uYesu. Aba bantu bamcela uba naba bantakwenu nabo mama bakho basenyameni, kodwa yena kuba ukwenye level yokokuba afikele kwekubeni uba athi wonke umntu oyenzayo intando kabawo nguye ongumntakwethu nodade wethu nomama wam. So ngaloo ndlela nathi xa sisenza sinikwa loo privilege yokuba sibe ngabantakwa boYesu, sibe ngoodade boYesu, kuba sisenza intando kaThixo. Ngoba eqale kuqala wasifela emnqamlezweni, laphalala igazi lakhe ukuze lihlanjululwe ihlabathi ezonweni. Okwesibini, wasingenisa engcwebeni yokuba sibe ngabantwana bakaThixo, ngoba asinike ubomi bakhe, nathi ngoku sibizwe ngoba singoodade bakhe nabantakwabo. Sibe kunye naye, sibe banye kunye naye, ukuze ke loo nto isenze ukuba nathi sibe banye noThixo. Singake singahlala kuloo unity, singaphumi, ngoba besithetha ngoThixo omnye, umTrinity ongcwele, emnye, eziziqu ezithathu, enguThixo omnye. Singake nathi xa siyifumana loo nyoba yoba uThixo asingenise ebuthixweni bakhe, ubunye bakhe, singene, sihlale, singamlahli uThixo. Noba kuyenyuka, noba kuyehlela, sibambelele emnqamlezweni. Thixo asisikelele kweli xesha sikulo. Kungabikho nanye into uPawulos xa ethetha ekugqibeleni, azibale zonke izinto ezinokwahlula umntu noThixo, kodwa athi ekugqibeleni ndiyisekile ukubana kufana bomi nazo zonke izinto ezinayo ipotential yokwahlula umntu noThixo. Mna asoze ndiyivumele, azinakusahlula ezo zinto eluthandweni lukaThixo olukuye uYesu Kristu inkosi yethu. Ibambe ke le nto nayo, goduka apha evekini uhamba ujonga uba yintoni ephathisiweyo, uye kujonga iintlanga ezilapha around, ngoba abanye abantu ulibala bujonga uba ubani unantoni, ubani uphethe ntoni, ade angayiboni le ayiphetheyo. Mhlawumbi uxakwe kukusebenzisa le nto unayo uyiphathisiweyo nguThixo, mhlawumbi omnye ade alibale kumonelana nabanye abantu ngezinto abazinikiweyo nguThixo. Khayojonga le nto uyiphathisiweyo, futhi uthi Thixo ndincede, unditshilele kokuba esi sikwaye le nto ndiphathise yona inguwe phofu, ndizayisebenzisa kanjani na ukuze ubuKristu bam bungabi bhetyebhetye, ndomelele ngokomelele. Sazi into yokuba sikhumbule ukuba noba izinto zisiphethe, kodwa umthandazo mawuhlale ngokuba umntu wangaphakathi angonakali kwizinto zonke ezonakalisayo, ezicorruptayo. Hlala ixesha lonke sesigadile into yokuba umntu wangaphakathi yena, zingachithakala zonke izinto, zingaphela neemali, udilike nemizi, kwenzeke yonke into, kodwa angakulinge umntu wangaphakathi ndimvumele into yoba onakale.
yonke le lonto sawuze sikwazi uyenza siyenze sikunye naye uYesu Kristu sitsho naphaya ngaye lowo kwakunye naye sikuye naye ngamandla omoya oyingcwele. Amen.